Nini birta thanbang phiding nerong hang pipen kardong pajar iklo. Nona birta arjupon iksine. Training Pai Kre Porni Lakhain Koratok Duar Baguri MSC constituency Angkangpi Dolamara Rongmarjong Cultural Complex along APHLC Asongatum Ma joining amai Kedengpon. Duar Baguri APHLC President Mondor Singh Ingtipen Kachari Ponamaya long Robinson Rong Pipen Mai ke Phalam The Thanpon. Lapen Aluhiaman Pen Kachetongdun Central Committee APHLC President Jai Kathar Bokazan LA APHLC President Samson Teron Bokazan LA APHLC Secretary Pranjal Crow Youth Wing Secretary APHLC Central Committee Sersing Bay In Charge Bokazan LA Bongpo Kathar Langphu Constituency APHLC President Kang Rongpi Lapen Labangso Ma joining amaya long Kachepa Ogdun BJP Don Trokner Cap Runner Cap Congress Don Pli Cabra Pli Lapen ASDC Pen Don Trok Pangrum Pet Pen Don Paroi Sira Thong Cabra Ner Cabatum APHLC Song along Chepa Ogdun Lapen Lapu Jai Kathar Pen Koson Si Ili Karbiatum Boring Our Side Chepalong Lap Nangjima Lapen 6 Schedule Pangtang Nangjima Pu Alam Penang An Rat Atumaphan Thanpon Lapen APHLC Asonga Tumalong Chepa Ogduna Tumpen Pherangke Thing No Kaning Jedunke Nili Tumke Ning Ke Hangsi APHLC Asonga Tumalong Chepa Ogdun Athema APHLC Asonga Tumke Khaya Pharman Karjap Thip Asong Pinak Lasinili Tumning Ing Sampensi Labangso Ma joining program along Chepa Ogdun Pusi Thanpon Lapu Jai Kathar Pherangke Thing No Kaning Jeke re-election ke dowek po athema Indian Constitution arona tengsi ke claim nangji jongsi ave puloti Constitution aron karkan lo pusi pherangke thingno kaningji ahok pet alam kachini jia phan arju sinang Kaziranga pen reasoning ti TK News Mas joining program puthai kan patini Pini mass joining dak Dolamara market along masi hithi along masi ni tum dak auditorium along si dolo Munit kasi tong ke dolo suri si bakai doji body 1500 plus pusipu suri isira si tim so se dak munit ce tong lo lapen ke pinini ka rong alam kado ve don pharu isira thom kebra hinni thom kebra pho non apia kon wang thulo thom kebra pho pharu isira thom kebra pho adon amunit aphai kali adon aphai bang lapuan APHLC long nang join dun lo lapet ke ong nei trok si kebra sir kep nan trok si kebra ner kep 85 ke la ke BJP pen sinang dun lo lapen ke adun thu nang ke ong nei tu bang ke congress atu lapen 45 lapen ke ASDC atu bang trok wet ASDC atu bang don trok lapan nang dun lo pini lapen la rong pini happy hoi pi hai tum ta me Bini top jom bicara monta cetana pe social media long kathek long. Re-election ke lemon pusi BJP tu kan ye lakang soalan pan pila na lihin tergi. Alang litung me phere piglu. Election do tan lo te alang litung ye rem lapunon ke. La puja ka phere posi alang litung munit tum han ka pamang huji aposi re-election do un puning jevret. Arni sihata atumi digbo hala lege monjoli ka le hala rongkhang konat lune BJP mohila morcha tum conference along ilitum CM rongha sangho ningjelo article 243 ke pen ZA ateng ke re-election ke do un elo pusi alangli kaningje nilitum la sola mante kaningje ta nitunge de harjak thulu athema Article 243K la pen ZA la ke part 9 along sido Constitution India Constitution part 9 along 6 sido long kali la ke pen hala ke la part 9 ke la ke 6 sido area ar lo ke ajak kong thang da vi la ke ang tan sido kok la ke la pot la si re-election doon puke alang lipan komat ni si kapamanghu kapi lulo alang lipan athema article 243M India Constitution along India Constitution lo hadaki pula pohelo la part 9 Constitution part 9 ke lage part 9 pulute 243 ke talo 243 penceng lok 243 ZT po ando la anta hadi lake 6 schedule arlo ke aja kong ave pusi hada constitution long si putip lo laki amuluk
Faro ke sose kado kawe Faro sira trok sike bag dobon di lan bag kapre SDC pen dos tame ke ong na ke BJP pen Congress lo ladak pini mas joining long ke Jadi BJP ladak kado we pini armu aja to rekda kason mane bang kon duit pini la bang som pini nearly ong ena sita dak bang suri sida bang krep hobak doji 1500 plus di setame lake approximately lo nitum count ke pin lo setame 1500 pen ke aber ke sunse lo Ini तुमके जगह तक फोटो तमे BJP kan ki kroya PSLC lo ki bang yani hang pick do tame bang hai hide link itu kong ki bang hai hide lakenon nitum ke APHLC ke a party si all party hill leader conference inglong a khayan ban ke habing pudang lo nitum ke wang non jong si tum karbi karbak akhe ba ilong rilong pale jong si tum jok nai polten tum ke hab ke puwang lo the doors is open tum bang ke wang non pen klem rap pen la lo tum bang ke lasi ya la tum ke bang ini contractor reclaim tum ta do la tum bilong le dedi ena puji arlo ke na kira pun ko do hana tum asta na tum la bil ke dong le la akiti fan kami ani arlo bang ke special sing asikiran tum ko ko ke chekan do ala tum han kilo na le ile tum dagre set pen si tum claim nahi athema ile tum bill pen mote il tum khai si akenang sot lang bill abangel tum tangka ke claim bom lote dam bom bang bom pu sedami itum khai ke ile tum ki vir lo polotang te tum sung prung monon phi chipa jog ke lasi ile tum mange non kilang dam nang ji bang lain lo ile tum e khai jong si jog lo ile tum APHLC jong si wang lo polotang te ile tum jakong do ko jakong jong si dokok lo potem de boreng dale tum council ben GPU po boreng GPU lo tang te tum ke automatically tangka ke dokok pu la lo lama ke stame non jakong ke palong dia phan ke tum inglong aso an ke karbi ponon kuki ponon garo khasi rengma tiwa dimasa la pensiam tum andame itum epeng ben si donang ji la lo la contractor mani sia message pi bangke la penili tum non tarik pressure cap ke la ke re election phanil tum advocate phan chingki lo la sinile tum advocate tum phan che tong nam ji lain lo athema re-election na puthak pinan confusion do even la CM tuliram ronghang mata re-election ke history long ke do phurkimo long ke abelang la penon ke don elopu sita hala le tum kilang nam nang jia bangkali ili tum kilang nang jia bang ke state election commission ke panchayat aron bensi kasilam angdeng pi pharoi sira krep li pensi state election commission ke pinchong tangte article 243 m long pulo bharat chari aron lo Indian constitution long pulo dake schedule area मतलब पेन 6 schedule area आलो के पंचायत के आजा कोंग अभी लासी स्टेट इलेक्शन कमीशन के पंचायत आलो बेन सिके सेंग तंग दे पंचायत आरोन के आजा कोंग अभी पुलो तंग दे री इलेक्शन दोनंग पो लाइन लो तुम के चिनी नया मांगे नीले तुम APHLC तुम के पाचो बाय काली ला पेन हदा प्रिलिमिनरी वर्डिक्ट के पिदो फर्स्ट स्टेट अवार्ड की पियालोंग के इफ द पिटिशनर सक्सेस बुदे जोंग सी लाबांगसो PIL की पिया तुम बांक्रेन केम ने दो bangkrei ni bagdon itu jong si la petitioner ki pipen success that pelotang te legal consequences will be taken boda ka tokdo arona teng pen nem nang kok ji pusi preliminary warning long ke DGP long nang ki profesi nang APHLC long ki wang lo APHLC long nili ke wang alam thea puthak le pehlo je BJP long ki do ningkan ko anone sitameli tum towar long le hem long le rit long le thang da vel niko anone chipaduk et aphi bahut jok er phita towar tanon anta habit haram sin tum ke munit kiso hota ke charchong so joy ne sin nili tum bangke IPCRC nili tum ke rang chijo ku lang thoi thi pitarar penge nili tum ke hogalam lang thoi thi pipen la dak dehuri an ki wang nang si hulok kilometer dalang hulok kilometer ke nili tum la ke ikeng pen lok si wang la nili tum ka ching thur met te son development polang phut thak ka alam era bang ke ching thur nai bulo stame non anda ka ching thur dat alam phut thak sin nili tum ke la puna ka chijuk dul Nanti labang surma baru hai he tunda dopi di BJP men aning ke dopi stame nang baru hai he tunda do hala tum hanang lihin pe tum bisa nili hala so tum hanang baru na he dat padang ali adima bangala buhela nili tum aling besta hala tum hanta ni tum kam klembo
Tadi pini nali tu ngarong pen bang alo dak la baso acha nar julo milon nili la solam bu thak than po nili tum lang thoi thi pi pen arat pen rong thom do rong amen da nili ang ton tu teli nang than la ji non diram tok bi thiruk teron lin dok rong pi rong thom pen bang ing koira trok si ke nili tum lang tun bang koira trok si ke aprang BJP side mana BJP hai sala tapi pini si bang alo bang alo tadi komande nali tum hanang nang ke hang matang pini la baso melong nang jom tu nali tum hanang ke hang mal nili tum phan badu tan hang bang visita men ningkang sampen thir klong pen det long ri mi sen ya phansi nili tum ge lang pachi pok de tagi PCR si la tadi pini jo sira chi pa ma mo tan nali tum la baso parti lo do thot bo ma matang de do de ma nili tum ke jitu PCR si po bang ke mo pyo theru ritik long le ritik anta nili tum bang ke thir klong si dok klong tang hek po ate ko pi po sinali la anse BJP PCLC mala panan nali ni ke thelo PCR si pa ni ke the hol so ke ni ji thelo pilo te ma hok ni ji pilo hok de la ke nar julo melo nili tum pilo pida pilap lo pahai lo sita me la so to war a hema rit nang pi nang ke chak thap nanar computer phase nili tum bang ke pidulo hok lam sita me ang thek a chio chujeng bap jot hang le a si nili tum bang ke hok pet no pini bang ke chepa ok ni melo jitula so pir heru re tik mo kai isu ki thir klong ya phang si nili tum bang ke bang kor trok silang thoi piarap ke Kardom nilimen ke manaing tipi Panbari PS ben Panbari nanti nang di lawan so nang klik gunung lo nang li BJP le tong ma kongres ke singang le official BJP pe nang li BJP lo la an karbiang lom sita me BJP lo pen asam me BJP lo pen lawan sistem me BJP lo ku ko lo nang ni ke to ke kongres official lo ngai nili bang ke mane BJP hange lang dung bom le di si nilita hala dak man ke so nin che thedon de hoi si la do HPL si long si nili ni kang sam si pini che cylinder de chalo lo nang ni ke sam ke mane la mi thang ke mate de phan la ka ching hon the ka ching thek long si nilita ni kang sam le ya ko ka ching hon jo ni si nang li ke kala Pini walong komaji pathuak lamlang school a hemalong arniwang school osomar atumaphan an kitun pi ani marlia tum mate all karbiang long midday meal kam cook association atumpen kachesongpon labangso kachesongpon nangkok alam theke alangli tum bainong ke jumpi pharukrep hovet lasila anvet atangka pen ke nilitum asomar school ke padunji aphan anta sungpi lasi nilitum aphan pharukrep hodim sudi sirkep ra pharo trok an nang pinangji lapen nilitum aworeng anghoi Dr. Himanta Biswa Sharma lapen CM Dr. Tuliram Ronghanga tumaphan kachuni ripon labang soalong all karbiang long midday meal kam cook association amaipi sangpi rupali bepi Secretary Archana Terampi and all Assam midday meal kam cook association sar Sunil Rongpi advisor sar Mohon Rohan karbiang long sami langso blog president sangpi kasangkapi secretary sangpi sintujuti langso mepi president sangpi samiri Kropi, lapen secretary Rupeswari Patorpi Atumpensi Kachesong Padupon. News report TK News. Pini dak nilitum samela langsung mepi blog dak kolonia along klam apilong nilitum langsung mepi blog pen pini alang tum kacetonte mate dak kumitia belang la so posi nilitum pan karbiang long Presiden Secretary Panta nilitum pana kacopa pona sila so posi nilitum pini kadoka weta nilitum kaya teng klem rapet dam rapet nai lapen atok alo kido ni marlitum ta langsung mi pia blok pen lapen nalitum ta ang kling sido nai lapen ki klem kidam isi ang kling dulo situm all karbiang long ta ilitum kitun kidang tum ta isi ang teng situm jak kimang sita chumponji lasinang litum panta atok alo kido ni marlitum ta prabjin pen ladak langsung mi pi Presiden Secretary tumalong nalitum prabjin pen kiwang panang chuniri la penako nilitum laso nilitum angbong oglang no tum ta do sor lo ke adhok do rung tab rung flu tangka paisa la haita rung rede nei la pen nilitum karbiang long registration do la so teng si nilitum head office dong kamukam nilitum along bang nei hadak chok ma chok ke ma nilitum 2009 pen nilitum la so kam ki claim pen non pinian 2022 anta nilitum claim pon bom la si la so ateng sinang litum ta kadoka weta nang ci ordu nai nang ci todo nai la pen ilitum ki mangke ilitum
sakuri ba itum rabjin pen ilitum kicok nai mate ilitum la son nona son ilitum pan chong dat chot nang pichot ilitum chokche la pen ilitum mangke non ke itum ke kimangke ko ano suri sirke pra bharot tro sita la song mong tali tu pan bharok re phobe la ilitum pan kipi la sinili tum bharok re phoke ko son se dorun po isu pen la pen iso mar pan loka pacharli pen ilitum jopadap kitun kidang ko ano ne ka cepatu ame alang ada prang baji sirke pen ki klem na ilitum baji hinia pan itum adi uti klem duna la pen ilitum apora ve hem ki dom han itum kitun kidang ko ano ne itum mekri meklang pen ki klem la si sorkar itum karbiang long askede akithe akiding CM MLA MP la tum anta nilitum pan nilitum kisung nang theglong pen nilitum pan nang jingso pen council pen nang kirap duni pan sinang nilitum pan nang churi ponro la pen ke nilitum non nilitum pan pharok re phobet ke nilitum ta hem irit sulayon la se nilitum kene September achiklo 12 tarik tani tum hikha mantri longdam la se hikha mantri nilitum pan nang pudun ke nalitum hala nakipi haropo la so poisa ta cepat tu joy sikido la sinili tum barotari garni hikha mantri longdam sinili tum chuningri dam lo la so haropo ta nili tum phan non bangke hikha mantri bang jingki chithan pe nili tum phan hikha mantri bang haropo ba poisa ta non jiklo don throxia phanang na apoisa ke aphai na pa klu erlo sita nili tum ari deng non long pajai paju sido adoke long le la pen la si nili tum beng along sin so poisa na potha elo sipu sita non beng atum bang nili tum phan prabjin pen kitun kidang ni marlitum ang ibu prupen ki klema pola sotang kanon prabjin pen nilitum phana pinai la penalitum nilitum ki klem achu nalitum saratum nilitum account la pen nilitum passbook ai hu horoscope la pen ke nalitum ID ai hu na ki pon pi la hai pot ko pi posi nilitum prabjin pen non anta durga puja anta ne poisa long le nitum Oktober 3 tarik ke la pu Lokhimpur Dhemaji la pen Odalguri ke long erlo nitum pini karbiang long ke non anta nilitum poisa long lela la sinalitum phan nang chuniri akithe akiting tum phata nilitum kitun kidang atun lima litun amikri amek lang pen ki claim kidang ma poisa prabjin pen nilitum account nong prabjin pen paklo na la pen hum long ko pusinitum nalitum phana chuniri lo na pen ke 9,600 toka perotro suri sirke bra perotro katang kata nilitum phana pipona ko la pen nilitum ta ko konsila long ta juningri pon ke nilitum phanta kajingso karbia solang do arab tum phana kajingso pen nilitum phanta konsil pen nang rab dunai pusi nilitum CM kang nilitum all karbiang long CM sar nali phanta prabjin pen nang chuningri nali phana lidung nali damji sita nilitum ta sapso apor komsom sita nali phanta nang chuhai phansido la pen MP MLA phanta nilitum Hemonto Biswa Sarma phanta karbileng heri adak met karbilam beda hota nilitum memory dam MLA phani litum na pipitha puse MLA ari deng dapa arlo pidam lo sita alang nilitum pha alo palele ne la solam ta nilitum alang ni angno kang karju pe nilitum phana ke than ke alo pale arlo pusita nitum phan piniarnat arnita ilitum Hemonto Biswa Sarma nilitum ran kitun kidang alam ke non anta ninje pon pela la sinilitum sorkar phan ke chuniri ke non son pulote nilitum ke chokje nilitum ke la sone na pipe bom plete ni prabjin pen nilitum ke kachisong phan nilitum bangke pa prapu pusi ke mathalo la sinalitum phan ka chuniri ke chokpo mani kema itum ke